Saludos Fixer, bienvenido a otro video más. En este video vamos a estar hablando sobre lo que es este ruido que está ocasionando aquí. Ese ruido, ¿verdad?, es bastante molestoso a la hora de montarnos y manejar nuestro vehículo. Así que ya verifiqué y el ruido viene de una de las ventanillas que te deja entrar el aire de afuera de la cabina hacia adentro. O si no quieres el aire de afuera de la cabina, solamente quieres que recircule el que está aquí adentro, lo cual sería este botón que está aquí. Entonces esa ventanilla cierra. ¿Qué pasa? Al querer cerrar más abajo de donde se supone que siente, lo que hace es ese tipo de ruido. Bien, ya que sabemos que el sonido está en esta área, lo primero que vamos a hacer es remover todo esto para tener un poco más de acceso. Bien, ya yo había empezado a removerlo, así que lo único que me falta en este caso es un tornillo aquí y más ninguno, pero lo único que tenemos acá son 1, 2 y aquí abajo tienen otro y otro acá. Entonces, antes de remover esta pieza, van a sacar acá y van a sacar este plástico que está ahí. Solamente lo jalan para atrás y él sale. Entonces aquí van a ver que tienen también otro tornillo. Y este plástico que está aquí abajo tienen que jalarlo un poco hacia atrás o hacia el lado para poder sacar esta pieza completa. Luego, para tener más acceso y no es tan necesario, pueden sacar esto aquí arriba. Yo en mi caso sí lo voy a remover. Si ustedes lo encuentran, ¿verdad?, que no quieren sacarlo, pues no tienen que hacerlo. Pero yo lo voy a hacer, tener más visibilidad. Entonces este tiene tornillo aquí, acá y los de aquí atrás, que me imagino que también están con estos de acá. Y este de acá. Una vez que los remueven, simplemente los jalan hacia atrás. Bien, una vez que remuevan todo esto, van a notar en esta área ahí adentro que cuando se pone la llave, el sonido viene de esta área. Así que vamos a ver si podemos abrir esa ventanilla. Ok, no se ve. Lo que vamos a hacer es remover los filtros. A ver si podemos tener. Ya aquí, por lo que veo, habían reemplazado los filtros. No sé porque están demasiado blancos. Entonces el de allá, me imagino que le da slide por al lado. El ruido proviene de la ventanilla que permite que el aire exterior de la ventilación de afuera entre hacia adentro. Bien, si por alguna razón tú no quieres que el aire exterior ¿verdad?, entre o circule por la cabina, pues entonces ustedes van a darle a este botón y ella va a cerrar. Pero escuchan lo que está pasando cuando cierra. Vamos a abrirlo otra vez y la vamos a cerrar otra vez. Así tú saben que esa ventanilla en específico. Bien, les voy a enseñar lo que está ocurriendo una vez que yo le doy este botón. Voy a darle el botón.
ven lo que está sucediendo. Sube la ventanilla. Ahora vamos a cerrarla. Entonces lo que está pasando es que la ventanilla asienta, ¿verdad? La ventanilla llega hasta su punto para que asiente. ¿Qué pasa? El motor quiere seguir como que asiente más abajo y obviamente no va a poder. Y lo que hace es que genera ese ruido. Normalmente esto se arregla cambiando el motor. Pero en este caso y en esta guagua en específico, si ven, el motor está detrás de todo esto. So, por abajo no vi acceso. Por aquí no veo acceso en ningún lado. Y el motor está aquí detrás. Así que prácticamente no tenemos acceso a ese motor. Entonces lo que vamos a estar haciendo es tratando de buscar la manera de que esa ventanilla no llegue hasta el final. Me voy a explicar ahora. Voy a utilizar esto para trancar la ventanilla que no llegue hasta el final. Que vamos a abrirla. Ahí ven que el palito que puse trancó la ventanilla un poco más arriba y entonces no genera ese ruido que estaba generando. Obviamente al hacer este tipo de invento pues no va a tener una insulación correcta, el aire de exterior va a seguir entrando a la cabina, pero poco. Bien, lo que terminamos poniendo fue un strap aquí. Si lo ven, lo puse al final, le di una vuelta al straps. Y prácticamente esto fue lo que hice. El strap en esta parte, le di lo pinché así. Luego vine acá, hice lo mismo aquí. Vine acá, hice lo mismo acá. Y quedó esta curva así. ¿Por qué? Porque si ven, el final donde está el strap prácticamente no cabe nada. Tienes que ir poniendo el strap con esa curva. Y es como un hook. Tienes como que engancharlo y darle la vuelta así. Luego usé esta herramienta para venir por aquí. La pillo y lo jalé el strap hacia atrás. Y luego, y entonces hice esto. Prácticamente esto es lo que yo tengo ahí adentro. Son dos straps juntos. Le piqué esta parte y estas dos partes gruesas las dejé hacia adentro. Ese strap ahora mismo está así, en esa parte. Mírenlo ahí. Entonces eso lo que va a hacer es que va a evitar que la ventanilla cierre por completo. Así que ahí se está bajando la ventanilla. El strap se pilló. Obviamente la ventanilla no va a cerrar completamente, pero también va a evitar de hacer el ruido que estaba haciendo. Bien, como ya tenemos todo listo, ahora lo que falta es reemplazar, volver a poner todo para atrás. Recomendación, entiendo que abrir la ventanilla, vamos a ver si esto no se pilla. Porque tiene el strap ahí. Miren. Así que no se pilló con el strap. Pero también pueden abrir la ventanilla. Yo lo voy a abrir en este caso. Ok, ahí abrí la ventanilla. Puse esto como va, vamos a cerrarla, a ver. Ok, todo perfecto. Ponemos el segundo filtro.
si quiere entrar. Ok. Ya están los dos filtros puestos. Esto tenía una tapita aquí. Bien, clipear la tapa por completo. Y entonces seguimos montando todo lo que estaba aquí afuera en el mismo orden que lo sacamos. Bien, ya pusimos aquí esta tapa. Ahora ponemos la otra parte de abajo. Y le ponen todos los tornillos que hagan falta. Empiecen con los dos de arriba. Ponen la tapita. Bien, y ya con esto, todo esto puesto, lo único que vamos a hacer es volver a verificar. Supone que ahora mismo, ok. Claro, sí, prendemos la boba completa. Ok, vamos a darle aquí. Vamos a darle acá. Ya estoy abriendo y cerrando la ventanilla. Bien, como pudieron ver, siguió sonando luego que había puesto todo. Y lo que hice fue que hice unas pequeñas modificaciones. Lo que hice fue que ahora le puse otro strap con esta rabisa aguantando el que ya tenía puesto. ¿Por qué? Porque lo que estaba pasando era que la ventanilla empujaba completamente hacia abajo el strap que había puesto para pillarla y seguía emitiendo el ruido. Ahora lo que hice fue que la puse un poco más tensa, más fuerte, y eso evita ahora que la ventanilla corra hacia hasta el final y emita el sonido que estaba emitiendo. Así que ahora está bastante bien pilladita y se supone que ya no da problema. Recomendación: si pueden poner un strap más grueso del que yo tengo aquí, sería una mejor opción. Lo que pasa es que mientras más grueso sea, más arriba queda la ventanilla, menos va a tener la insulación que se supone que tenga, porque recuerden que esta ventanilla se supone que sienta hasta el final, pero por el ruido que está haciendo no estamos evitando eso. Ahora ven que está un poco más arriba, pero no es demasiado. Si ponen un strap más grueso, va a quedar mucho más arriba, y eso lo que va a hacer es que va a entrar más aire del exterior hacia la cabina. Así que esta modificación definitivamente es a gusto de ustedes mismos, si quieren hacerla o no. Esta no es la manera correcta de arreglar este ruido. La manera correcta es reemplazar el motor. Esto simplemente es una solución para evitar el ruido por el momento. Así que, por lo que yo puedo ver, en realidad lo que está es un poco más abierto de lo que se supone que esté. Bien, ahora tenemos todo puesto para atrás. Vamos a darle este intento por segunda vez. No sé si se escucha en la cámara, pero cada vez que lo pongo en el número 1, la ventanilla
está abriendo y cerrando. Miren. Bien, ahora vamos a ponerlo en estas selecciones para poder trabajar con las ventanillas, poder subirlas. Poder abrirla y cerrarla. Así que ya vemos que no tenemos ningún tipo de ruido cada vez que yo le doy este botón. Ella está en esa transición de abrir y cerrar. Así que hasta ahora no se escucha nada. Y eso quiere decir que solucionamos el problema temporalmente. Claro está, hay que reemplazar el motorcito de la ventanilla. Ya eso sería para otro video o para otra ocasión. Así que si te gustó el video, suscríbete al canal, dale like, dale share y obviamente deja tus comentarios. Así que nos vemos en la próxima.